Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кадрон ивындзинӕдтӕ нысан ӕрцыд юстицийы министрады ӕфхӕрд ӕххӕстгӕнӕн управленийы ног хистӕр. Ахуыры ног методтӕ видеоконференцийы руаджы студенттӕн ист цӕуынц паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Хӕрзбон зӕгъдзысты скъола ӕмӕ сабибонтӕн. Ахуырдзаутӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ. Фӕстаг суткӕйы нӕ республикӕйы коронавирусӕй рынчынтӕ нӕ рабӕрӕг. Инфекцион рынчындоны ис 32 пациенты, уыдонӕй дыууӕ дыууын авдысты курсанттӕ, дыууӕйӕ Дзӕуджыхъӕуӕй чи рыздӕхт, иу ӕфсӕддон службӕгӕнӕг ӕмӕ дыууӕ бынӕттон медицинон кусӕджы. Цӕгат Ирыстоны та рабӕрӕг 39 рынчыны ӕмӕ ныр сӕ иумӕйаг нымӕц у 3403 адӕймаджы. Турчы ирон диаспора нӕ республикӕйы медицинон кусджытӕн коронавирусы ныхмӕ тохы хъуыддагӕн ӕрӕрвыстой маскӕтӕ, хибахъахъхъӕнынӕн костюмтӕ ӕмӕ респиратортӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы ӕххуыс у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ афоныл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бынӕттон хиразамынады конституцион уагӕвӕрдтӕ ныббиноныг кӕнын. Ацы фарстмӕ егъау хъусдард здӕхт цӕуы нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй дӕр. Президент Бибылты Анатолийы бахӕсмӕ гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа кусӕгон къорд дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Нӕ республикӕйы Конституцион закъонад фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл сӕрмагонд къамис ӕруынаффӕ кодта бынӕттон хиразамынды уагӕвӕрдтӕ ныббиноныг кӕныны фарстмӕ. Нӕ республикӕйы Конституцимӕ гӕсгӕ махмӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой муниципалон районтӕ, уый фӕстӕ адӕм равзарой бынӕттон разамынды органтӕ, фӕлӕ ацы закъон абон дӕр нӕма кусы. Несколько раз, как мы уже слышали, парламентом было наложено вето на исполнение данного закона. И все это было обосновано тем, что на данный момент времени государство не имело финансовой возможности вот, обеспечить органы местного самоуправления всем необходимым, чтобы они в полную силу работали. Я думаю, что еще есть недостатки в том, что у нас на местном уровне на сегодняшний день нет законов, по которым работало местное самоуправление. Комиссийы рабадт ӕркаст ӕмӕ ӕртӕрхон кодта бынӕттон хиразамынды конституцион уагӕвӕрдты цалдӕр вариантыл. Мы с вами прекрасно понимаем, что это для государства важный вопрос. Нам, без сомнения, надо определиться, какие действия, какие шаги мы должны предпринять для того, чтобы нормы Конституции не нарушались, и что нам сделать для того, чтобы привести в соответствие все нормы Конституции и тех законов, которые, конечно же, есть. Бынӕттон хиразамынд у демократийы бындурон нормӕтӕй сӕ иу ӕмӕ дзы уӕрӕх пайда кӕнынц дунейы бирӕ бӕстӕты. Нӕ республикӕйы уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Коцты Олеся уый фӕдыл ӕрхаста цӕвиттонтӕ. Все правоведы, практики, теоретики ссылаются на то, что самая большая проблема для установления местного самоуправления – это финансовая составляющая. По большому счету, в первой главе Конституции, которая является основополагающей, может быть изменена только по референдуму, то есть внести изменения, правки можно только по референдуму, то, на мой взгляд, надо начинать именно с этого, для того, чтобы народ понимал, что к их мнению прислушиваются, а местное самоуправление как раз и для того, чтобы учесть, учитывать, когда люди, объединенные проживанием на одной территории, каким-то образом решают свои проблемы и свои права представляют самостоятельно. Нӕ парламенты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Петр куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы закъон царды нӕ ныббиноныг ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ нӕ бюджетӕн зын уыдаид ахӕм хӕрдзтӕ бакӕнын. Я абсолютно убежден, что реализация этих положений до сих пор мешала не только финансовое обеспечение, это очень важно, но и готовность власти принять такую форму. Исходя из логики, что сейчас президент республики сам поднимает этот вопрос, видимо, власть сейчас готова уже принять такую форму правления. И я думаю, что, опять же, ссылаясь на Ларису Александровну, абсолютно согласен, что нужно это подойти к этому в виде эксперимента в одном взятом районе. Президент Бибылты Анатоли ӕмбырды хайадисджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарсты фӕдыл арӕзт ӕрцӕуа кусӕгон къорд. Уымӕн йе сконды уыдзысты закондӕттӕг ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг хицауады минӕвӕрттӕ. Базырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕбуалгъ хабар. Цхинвалы районы Багаты хъӕуы ссардӕуыд ӕртӕ адӕймаджы мӕрдон буӕрттӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл уагъд цӕуынц фӕдагурӕн куыстытӕ. Барадхъахъхъӕнӕг органты архайды фӕстиуджыты тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы генералон прокуратурӕ уадзы фӕдагурӕн куыстытӕ Цхинвалы районы Багаты хъӕумӕ ӕввахс цы ӕртӕ адӕймаджы мӕрдон буӕрттӕ ссардтой, уый фӕдыл. Уый тыххӕй барадхъахъхъӕнӕг органтӕн фехъусын кодта бынӕттон цӕрӕг. Вчера поступило сообщение дежурного по МВД Республики Южная Осетия о том, что обнаружены фрагменты человеческого тела на территории Цхинвальского района на участке выше села Тбет по Зарской дороге и между селами Багата и Гаглуйта, где в свое время когда-то был колодец. Колодец или, скажем так, родник. Да. Да, вот место этого бывшего родника начали местные жители раскапывать, чтобы этот, как, обеспечить себя питьевой водой. Бынатмӕ ацыдысты мидхъуыддӕгты министрады фӕдагурӕн оперативон къордтӕ ӕмӕ генералон прокуратурӕйы минӕвӕрттӕ. Ныртӕккӕ уагъд цӕуынц фӕдагурӕн куыстытӕ. Хъуамӕ рафӕлгъауой фӕмардуӕвджытӕ чи сты ӕмӕ цавӕрты мард ӕрцыдысты, уый. На место выехала следственно-оперативная группа и вместе с экспертами Генеральной прокуратуры Республики Южная Осетия, поскольку это наша подследственность. Да. По прибытию на место они увидели эту картину и начали уже расширили территорию обследования, раскопали и обнаружили не один труп, а три человеческих трупа, которые все трое были закованы в наручники. У всех троих на головах были надеты мешковины. Да, у всех троих были замотаны этот, как его, рты скотчем. Да, и у всех троих пока, поскольку скелеты были уже оголенные, да, было видно, что у всех троих есть пулевые отверстия в черепах затылочной части. У одного из них еще и височная часть. И есть еще подозрение, что и в теменной части есть отверстие пулевое. Генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕгы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн уыдонӕн сӕ бон зӕгъын у, чи уыдысты фӕмардуӕвджытӕ, ӕнӕ ДНК экспертизӕйӕ дӕр. Практически мы уверены, что это трупы тех людей, которые пропали на территории Джавского района 12 января 2004 года. Значит, двое из них дагестанской национальности. Богданов и Бибгданов. Один из них 72 года рождения, второй 60-го года рождения. И третий это осетинской национальности по фамилии Маргиев, 85-го года рождения, которому на тот момент, когда его убили, исполнилось всего 20 лет, то есть совсем молодой парень. По тому описанию, который у нас имеются в уголовном деле, да, одежда однозначно подходит. И есть еще и другие приметы и частные индивидуальные признаки, по которым мы пока для себя без проведения ДНК-экспертизы сделали для себя вывод, что именно это те люди, которые проходят у нас без вести пропавшими по этому уголовному делу. Ацы фыдракӕнды тыххӕй баконд ӕрцӕудзӕн уголовон хъуыддаг 105-ӕм статьяйы лӕгмарыны тыххӕй. Арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй рабӕрӕг ӕрцӕуой ацы фыдракӕнд чи сарӕзта, уыдон. Четкъоты Регина, Бететы Алим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Йӕхи курдиатмӕ гӕсгӕ йӕ бынатӕй сӕрибар ӕрцыд нӕ республикӕйы юстицийы министрады ӕфхӕрды хӕстгӕнӕн управленийы хистӕр, мидӕггагон службӕйы булкъон Мӕргъиты Отар. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ ацы бынатмӕ нысан ӕрцыд милицийы инӕлар-майор Гуыцмӕзты Алан. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуыздӕр ӕмӕ бӕстондӕрӕй сӕхи цӕттӕ кӕндзысты уроктӕм. Ӕвзонг техникты станцы фӕхуыздӕр сты кусынӕн уавӕртӕ ӕмӕ ӕвӕрд ӕрцыд сӕрмагонд станок, кӕцы ӕвӕрццагӕй бандавдзӕнис ахуыры процессыл. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы уӕлӕмхас ахуырадон уагдоны рӕзгӕ фӕлтӕрӕй бирӕтӕ кӕй равзарынц сӕ фидӕны професси дӕр. Нӕ республикӕйы ӕвзонг техникты станцы самал кодтой нырыккон бирӕ функцитӕ чи хӕс кӕны, ахӕм ленточнопильный станок кӕй хонынц, уый. Ацы агрегат хорз ӕххуыс фӕуыдзӕн ахуыры процесс фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Уый фӕрцы ахуыргӕнджытӕ сӕхи хуыздӕр ӕмӕ бӕстондӕрӕй цӕттӕ кӕндзысты уроктӕм. Станцы директор Галаты Нариман нын куыд загъта, афтӕмӕй сын ацы станок уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ хорзырдӕм бандавдзӕн сӕ куыстыл. Раньше мы деревянные доски вывозили, чтобы их нам где-то напилили. Иногда приходилось платить, чтобы вот подготовить материал. Сейчас мы это можем делать уже сами. Две-три студии будут им пользоваться. То есть для нас это важное приобретение за последнее время. Педагог какие-то свои заготовки деревянные может подготовить именно. Он облегчает наш труд, он нам дает возможность ускорить и улучшить нашу работу. Раньше был принцип покупать чуть подешевле, потому что не было возможности. Это была поддержка президента. И мы решили купить уже не что-то средненькое, а уже достаточно хороший станок, чтобы он у нас смог работать и прослужить не один год. Хъӕдӕрмӕгимӕ кусын зонын ӕмӕ арӕхсын хъӕуы. Уыимӕ архайын куы зона, уӕд дзы бирӕ цымыдисон ӕмӕ пайдайы дзаумӕттӕ ис саразӕн. Ӕвзонг техникты станцы хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ архайды фылдӕр пайда кӕнынц сусхъӕдӕй, стӕй тулдз, бӕрз ӕмӕ гӕды бӕласӕй. Ацы ахуырадон уагдоны бирӕ цымыдисон кружоктӕ ис ӕмӕ сӕм нӕ горӕты скъолаты ахуырдзаутӕ цӕуынц разӕнгардӕй. Алы сывӕллон дӕр ам равзары, йӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы дӕсниад цӕуы, уый. У нас, допустим, есть кружки выжигания, и туда приходят и десятиклассники, и пятиклассники, то есть маленькие мальчики, и девочки в том числе. Есть у нас лаборатория робототехники. Осваивают работу на компьютере, собирают роботов. Есть у нас 3D-моделирование кружок. Остальные кружки у нас вот такого прикладного характера, где мы учим детей работу с деревом. Алы хицӕн деталь дӕр мастер иумӕ куы сӕмбырд кӕны, уӕд йӕ къухы раудгас вӕййы ӕмӕ йӕм адӕймаг кӕсынӕй нал фефсӕды. Стӕй куыд ӕхсызгондзинад ӕрхӕссы, чи йӕ сарӕзта, уымӕн йӕхицӕн. Галаты Нариман хъӕдӕрмӕгӕй алыхуызон мигӕнӕнтӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ рагӕй аразы ӕмӕ йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй амоны кӕстӕртӕн. Уымӕн ӕмӕ зоны, уыдон сӕ бахъӕудзысты царды. Приходит время, когда человек должен уметь что-то делать, да, не просто вот делать для досуга, а делать то, что ему потом поможет в жизни. Работа с электроникой, работа с техникой, работа со станками, работа с деревом – это очень важно. Любой мужчина должен уметь что-то делать, чтобы, не имея работы, он мог что-то сделать дома и вот это что-то продать. Ӕрвылаз дӕр ацы станцы алыхуызон кружокты сахуыр кӕнынц 200-250 ахуырдзауы ӕмӕ сӕ нымӕц кӕны фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ ам сахуыр кӕнын дӕхи къухтӕй исты дзаумӕттӕ саразын рӕзгӕ фӕлтӕрӕн у цымыдисон ӕмӕ йӕм цӕуынц разӕнгардӕй. Бязырты Стелла, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Фӕстаг хӕрзбон зӕгъдзысты сӕ саби ӕмӕ скъолайы бонтӕн. Ӕввахс рӕстӕджы скъолатӕ айзӕлдзӕнис фӕстаг дзӕнгӕрӕг, уый фӕстӕ та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы рауагъдон бал. Ахуырдзаутӕй бирӕтӕ ныридӕгӕн равзӕрстой сӕ фидӕны професси дӕр. Ацы ахсджиаг цаумӕ ныртӕккӕ цы цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Нӕ республикӕйы ацы азы рауагъдонтӕн цӕттӕ кӕнынц ирд ӕмӕ рӕсугъд мадзал. Уыдонӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлдзӕн ӕвддӕсӕм июны ӕмӕ рауагъдон бал та уыдзӕн ӕстдӕсӕм июны изӕры ӕхсӕз сахатыл театралон фӕзуаты. Эпидемиологон ситуаци стабилон кӕй у, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕгад рахаста ахӕм уынаффӕ. Уымӕй дӕр фыццаг хатт ацы бӕрӕгбон уагъд ӕрцӕудзӕн гом арвы бын. Подготовка идет полным ходом. Ребята репетируют свои номера, мы прослушиваем выступающих, которые будут на сцене, готовим весь материал, который нам понадобится, всю технику. Будет праздник для выпускников, для них выступят ведущие артисты нашей республики, станцуют ансамбли Дворца и ансамбль Ирон. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ныридӕгӕн сӕхи цӕттӕ кӕнынц ацы мадзал ауадзынмӕ. Традицимӕ гӕсгӕ уыдон цӕттӕ кӕнынц ирд шоу ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай бӕрӕгбонон программӕйы уыдзӕн сюрприз дӕр. Все работники дворца будут в масках. А выпускников мы попытаемся как-то отделить от общего количества народа, чтобы праздник состоялся именно для них. Ӕвддӕсӕм июны нӕ республикӕйы скъолаты уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон линейкӕтӕ, рауагъдонтӕ ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц алыхуызӕн инсценировкӕтӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Уыдон ацы бонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ ныр сӕ бӕллиц ӕххӕст кӕны. Цытджын линейкӕтӕ уагъд ӕрцӕудзысты ахуырадон уагдӕтты кӕртыты, ахӕм у санитарон службӕйы сӕйрагдӕр домӕн. Внутри школы будет вручение аттестатов и посвящение в выпускники. Но внутрь школы зайдут только учителя и выпускники сами непосредственно. После этого они обратно выходят во двор школы и продолжают праздник. Мы обычно и во дворе школы у нас частично праздник проходит, потом внутри, в классе. И вот это все, в общем, вылилось в одно маленькое мероприятие, к сожалению. Но думаю, это будет что-то короткое, но яркое, красивое и запоминающееся. Ацы аз фӕстаг дзӕнгӕрӕг нӕ республикӕйы азӕлдзӕн 468 рауагъдонӕн. Гобозтагондӕ Коцты Аидӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд. Абон. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ фӕхӕцыдысты ахуыры ног методтыл. Коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн ахуырадон уагдӕтты дӕр ахуыры процесс цӕуы ног методтӕм гӕсгӕ. Видеоконференцийы руаджы студенттӕн ист цӕуынц паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Дунейы коронавирусы фӕстиуӕгӕн цы уавӕр сывзӕрд, уый аххосӕй нӕ университеты студенттӕ дӕр паддзахадон фӕлварӕнтӕ дӕттынц интернет-хызӕджы фӕрцы, ома дистанцион формӕйӕ. Уый тыххӕй ахуырадон уагдоны ректоратмӕ бахатыдысты лектортӕ, цӕмӕй уавӕртӕ сараза онлайн-фӕлварӕнтӕн ӕмӕ рӕстӕгыл уагъд ӕрцӕуой. Уый фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдта экзаменатор Коцты Жанна. На две группы мы поделили весь курс, чтобы не было особо скопления народа и студентов. И в один день мы у студентов принимали и госэкзамен, и дипломную защиту в целях того, чтобы не скапливались студенты большими группами. Видеоконференци уагъд цыд онлайн-режимы ӕмӕ фӕлварӕнтӕ исджытӕн сӕ бон уыд студентты уынын ӕмӕ хъусын. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ студенттӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ кӕй фӕхӕцдзысты ахуыры ацы ног методыл. Впервые у нас в таком режиме, в режиме онлайн проходят экзамены в дистанционной форме в связи с общей ситуацией, которая всем известна в связи с коронавирусом. Наш председатель комиссии Дзагоева Марина Руслановна, она присутствует на экзамене дистанционно и, скажем так, очень активно у нас проходит экзамен. То, что мы запланировали, благодаря руководству нашего университета, никаких срывов нету по датам государственного экзамена, поскольку у нас все это вот в таком, скажем так, техническом сопровождении происходит. Ахуыры процесс нӕ университеты дӕр цӕуы нырыккон техникон фадӕтты фӕрцы. Абон уал 20 студенты радтой паддзахадон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ бахъахъхъӕдтой сӕ дипломон куыстытӕ. Четхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм июны нӕ бӕсты боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 39 ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.